kandi adusigira ijambo rivuga ngo agaciro n'izina, ariko iryo zina rikaba rifite agaciro kuba uriguhaye yaravuga ngo ni izina rishya, ni wowe urimenya kandi n'uriguhaye ababizi. Iryo ngo rigira agaciro iyo utakiriho. Yabivuze ku wa mbere turi ku rusengero iwacu Kimironko, rusengera kuri ADPR. Rero nitwumva umuntu agize akantu ababwira, mujye mumenya ko hari igihe wa mugani byanarangira. Uko mu isi nahise menya ko mu isi atari iwacu ahubwo ari mu icumbi. Twarababaye tugira agahinda bitewe n'aho Imana yari imugejeje. Yaravuga ati abantu bari kubona ibintu byanjye bigenda bisohora bakavuga ko ngiye gupfa. Ubwo nyine murabyumva, nanjye mba mvuga nti mbona igenda ibikora. Kandi iyo isoza amasezerano uko bwije uko bukeye umenya ko nawe ugiye gutaha, kuko iyo amasezerano yagusezeranije arangiye nta handi aheza ni mu ijuru. Mureke rero igihe tugihumeka tujye dukorera Imana tukiriho. Nanjye ubwo muzanyibukira kuri ako kantu, tujye umuziki ubundi urupfu rujya abantu, kandi iyo rwaje ntabwo rurobanura. Haleluya! Iyo rwaje ntirurobanura. Tugiye kuririmba indirimbo yitwa ihoza amarira. Turirimbe mu izina rya Yesu. Abantu bagihari amena. Aleluya, aleluya. Imana ibamugisha. Tugiye kuririmba iyi ndirimbo yitwa ihoza amarira. Niwumva nawe hari ibyo yakora, hari ibyo yagukorera, hari amarira yaguhoza, ujye ushyiramo agatege. Ntawamenya aho Imana yaca inzira igutabara, ntiwamenya aho yanyura. Yenda yanyura mu mashyi yawe, yanyura mu mudiho wawe. Buri muntu wese agira inzira Imana yateguye. Gutabarwa kurabonetse, ari kurira kwararira umuntu, gaca impundu zikavuga. Imana yacu ihoza amarira, ayo warize yose irayahoza. Umaze igihe kinini ugahenda, umaze igihe kinini ubabaye, umaze igihe kinini wihebye, warize uburu waguhoza, waratase uburu wagutabara. Uzaniye muri guhumuriza, humure ukomere, yacecetse yumvise imibabaro yarayibonye, agahinda kamugezeho, yarasamwe no kuguhoza. Umaze igihe kinini kugahinda, umaze igihe kinini ubabaye, umaze igihe kinini wihebye, wararize uburu waguhoza, waratase uburu wagutabara. Uzaniye muri guhumuriza, humure ukomere, yacecetse yarumvise imibabaro yarayibonye, agahinda kamugezeho, yarasamwe no kuguhoza. Nimuhumure, nimuhumure, aracyariho gutabarwa. Nimuhumure, nimuhumure, ndabona Imana ije gutabara. Gutabarwa kurabonetse, ari kurira kwararira umuntu, gaca impundu zikavuga. Imana yacu ihoza amarira, ayo warize yose irayahoza. Nimuhumure, nimuhumure, aracyariho gutabarwa. Nimuhumure, nimuhumure, ndabona Imana ije gutabara. Gutabarwa kurabonetse, ari kurira kwararira umuntu, gaca impundu zikavuga. Imana yacu ihoza amarira, ayo warize
areka kubaha Uwiteka. Icyo gihe Hamani yari umutware agasaba ngo amupfukamire. Morodekayi ariho yahita agatsimba. Uwiteka niwe ukwiye icyubahiro. Nuko Hamani biramubabaza ashingaye mu rumango rwo kubamba Morodekayi. Ategeka ko Abayuda bicwa. Abayuda nabo barasenga iminsi 3 gusa. Abayuda baratabarwa, Morodekayi aratabarwa. Morodekayi agira ijambo, uwari kumubamba aramutambagiza. Nimuhumure nimuhumure, kujya gusenga bigira umumaro. Nimuhumure nimuhumure, kujya gusenga bigira umumaro. Nimuhumure nimuhumure, haracyariho gutabarwa. Nimuhumure nimuhumure, aho ni Imana ije gutabara. Gutabarwa kurabonetse, ari kurira akararira umuntu, gaca impundu zikavuga. Imana yacu gusa amarira, ayo warize yose irayabuza. Nimuhumure nimuhumure, haracyariho gutabarwa. Nimuhumure nimuhumure, aho ni Imana ije gutabara. Gutabarwa kurabonetse, ari kurira akararira umuntu, gaca impundu zikavuga. Imana yacu gusa amarira, ayo warize yose irayabuza. Daniyeli nawe arasenze, arasenga, yemwe arasenga. Bamujugunya mu rwobo rw'intare, maze Imana iramutabara. Intare zari zishonje cyane, ariko ntabwo zamuriye. Nuko Imana yemwe yahabaye, nuko Imana yemwe yatabaye. Umwami bamura mu gitondo kare kare, ati yewe Daniyeli we, ugaragu w'isumba byose, mbese uracyariho? Daniyeli asubiza umwami ati mwami ntacyo nabaye, kuko ntabwo ukuriho. Imana nkorera yarabwize, muhumure nimuhumure, burya dufite byikurikirana. Aba warize cyangwa utarize, umurani wawubaye Imana, burya dufite byikurikirana. Waba umukire waba umukene, umurani wawubaye Imana, burya dufite byikurikirana.